Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Hehehe. Ngumbe? Ku kete nongkrong. Kan jaq janjian te jam 8 te nongkrong. Kan sine wah jam 8 wah. Tau ku jam 8 sine, laguq seharusne jam 9 me dateng. Eh, siq kene tebu disiplin. Maraq dengan ndeq meq tau bae ke. Terus sai siq gen melestarikan budaya Indonesia segirang telat. Terus, kene ngumbe? Buleq sotono juluq, bareh jam 9 dateng. Laguq pemeliku nongkrong. Leq. Laguq kewe. Buleq. Laguq kewe. Buleq. Kewe. Buleq. Kewe. Kewe, buset, kewe. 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 Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Hehehe.